Tin Deic Douh 22. Tin-Hungh seix Apc^laa^ham. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Tin-Hungh seix Apc^laa^ham. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Apc^laa^ham aac. Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Tin-Hungh gorngv, Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn, I^sakc, dongh meih hnamv wuov dauh, mingh Mo^li^yaa Deic. Taux wuov yie ziouc mbuox meih oix zuqc faaux haaix norm mbong, longc meih nyei dorn zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham jiez sin daaih buix jienv ninh nyei lorh, dorh i dauh ninh nyei bou caux ninh nyei dorn, I^sakc, mingh. Ninh gaeqv zaangh gaux ninh oix buov ziec nyei ga'naaiv, ziouc cuotv jauv mingh Tin-Hungh mbuox ninh mingh wuov norm dorngx. Taux da'faam hnoi, Apc^laa^ham cau hmien mangc buatc wuov norm dorngx mv baac corc go nyei. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex oix mingh wuov zaangc Ziouv. Nqa'haav yie mbuo aengx nzuonx meih mbuo naaiv. Apc^laa^ham zorqv longc buov ziec nyei zaangh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyie jienv. Ninh ganh dorh douz caux nzuqc. Ninh mbuo i dorn-diex mingh aqv. I^sakc caux ninh nyei die, Apc^laa^ham, gorngv, Aa die aah! Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, zoux haaix nyungc? I^sakc gorngv, Maaih douz, maaih zaangh nyei, mv baac longc buov ziec nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov ziec nyei ba'gi yungh dorn. I dorn-diex aengx yangh jienv mingh. Mingh taux Tin-Hungh mbuox ninh wuov norm dorngx, Apc^laa^ham ceix norm ziec-dorngh daaih, zorqv zaangh zueih yietv zueih nyeic mbaih jienv ziec-dorngh gu'nguaaic. Ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv an jienv ziec-dorngh zaangh ndui gu'nguaaic. Ninh ziouc hnyaa buoz zorqv nzuqc weic daix ninh nyei dorn. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh katv Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Fin-mienh gorngv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn, nyunc zorqv meih nyei ndoqc dorn fungx bun yie. Apc^laa^ham cau hmien fin nzuonx mangc nqa'haav nqaang, buatc maaih dauh ba'gi yungh gouv jorng kuangx jienv lomh mbiorqc. Ninh ziouc mingh zorqv daaih zoux buov ziec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc, Ziouv ganh oix liuc leiz ziangx. Ih jaax hnoi mienh corc gorngv, Yiem Ziouv nyei mbong. Ziouv ganh liuc leiz ziangx bun. Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh aengx heuc da'nyeic nzunc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Ziouv gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh laengz waac weic zuqc meih hnangv naaiv zoux. Meih maiv nzaeng meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn. Yie ndongc haaix zungv oix ceix fuqv bun meih. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx jienv faaux, ndongc lungh nyei hleix camv, yaac ndongc koiv-hlen nyei saa-ziou camv. Meih nyei zeiv-fun yaac oix duqv ninh mbuo nyei win-wangv nyei zingh, zoux ninh mbuo nzipc nyei buonc. Lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv, weic zuqc meih muangx yie nyei waac. Apc^laa^ham aengx daaux sin nzuonx taux ninh nyei bou wuov. Ninh mbuo lomh nzoih nzuonx Mbe^e^qe^mbaa. Apc^laa^ham aengx yiem wuov Mbe^e^qe^mbaa. Naa^ho nyei zeiv-fun. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav maaih mienh daaih mbuox Apc^laa^ham, Min^kaa yaac yungz duqv fu'jueiv bun meih nyei youz, Naa^ho, mi'aqv. Dorn-hlo heuc Utc. Ninh nyei youz heuc Mbutc, Ke^mu^en se Aalam nyei die, Ke^setc, Haa^so, Bin^ndatc, Yitv^lapv caux Mbe^tu^en. Mbe^tu^en zoux Le^mbe^kaa nyei die. Min^kaa yungz duqv naaiv deix hietc dauh dorn bun Apc^laa^ham nyei youz Naa^ho. Aengx maaih Naa^ho nyei auv-dorn, Le^u^maa, yungz duqv Te^mbaa, Gaa^ham, Taa^hatc caux Maa^aa^kaa.